Gue sih jujur aja udah jarang nonton film di bioskop gitu karena nggak asik. Banyak orang ciuman. Udah gitu ciumannya berisik lagi. Amatir. Ya maksudnya hargai sesama penonton lah. Kalau emang lu datang ke bioskop buat ciuman terserah, cuman jangan berisik. Di silent kek. Atau minimal pakai mode getar gitu. Jadi pas ciuman,